Bonjour, déjà, on habite tous à Nanterre avec mes camarades. On est venu supporter le sport handisport parce que ça nous tenait à cœur, parce qu'on aime bien le foot et on voulait découvrir à travers comment c'était sur un fauteuil. Et ça nous a plu, et d'autant plus que c'est pour Nanterre, donc on est venu les supporter. Bonjour, je me présente, je fais partie de l'association du GAO. On fait un projet Citoyenneté Solidarité depuis maintenant 1 an et demi. On a un partenariat avec le foot handisport, avec Nanterre. Et on est venu aujourd'hui assister au championnat d'handisport. Et on est là pour encourager et aider le foot de Nanterre. Allez, Devant lui. Attention aux deux, Titi. Allez, allez.
là pour finir. Là. Allez. Belle action bien construite. T'as raison.
Bismillahirrahmanirrahim. तो माशाल्लाह यहाँ après gymnasme आता यहाँ interne gymnasme અને જે tournoi handisport હતો deuxième division championnat de France તો એમાં બસ આ 3 મેચ રમાની હતી અને malheureusement આપણી જે એકિપ હતી interne તે હારી ગઈ તો એ પણ આપણે આપણા જે માતાજી છે ને સવાલ કરીએ કે માશાલ્લાહ તેનો દીકરો ભાગીદાર બનેલ હતો આ ટુર્નામાં તે પાર્ટિસિપેટ થયેલ હતા તો આપણે તેમના માતાજીને પૂછીએ સવાલ સૌથી પહેલાં તમારું ઓળખાણ કરશો બિસ્મિલ્લાહિર્રહમાનિર્રહીમ મારું નામ રોઝી વસરામ છે મારો છોકરો મુંતેઝારી અહીંયા એકિપમાં રમે છે નાનપણથી પોતે આંજી કાપે છે અને બસ એ ફૂટ ફોટો કરે છે લગભગ 18 વર્ષનો થયો ત્યારથી પોતે ચાલુ કર્યો છે અમે પહેલાં લ્યોન એટલે અમે પહેલાં મદાગાસ્કર હતા પછી એ છોકરા થકી અમે આ ફ્રાન્સ આવ્યા અમે લ્યોન રહ્યા છે લગભગ 15 વર્ષ અને ત્યાં બી પોતે આ ફૂટ ફોટો એ કરતો હતો બધી વાઝી પછી જતો હતો બધે ઠેકાણે એમને કે બસ આંજી કાપે છે તો ઘરમાં જતો પોતે કામ બી શીખો કામ બી કરતો હતો અને પછી અમે લ્યોનથી વળી અમે 98 પારિસ રહેવા આવ્યા લ્યોન અમે 83માં અમે લ્યોન ગયા હતા હવે 98માં અમે પારિસ રહેવા આવ્યા તો અહીંયા બી પોતે એ જ ફોટો એને બધું કરે છે અને આજે અમે આવ્યા છીએ એનું મેચ હતું 4-5 એકિપ સાથે તો બહુ malheureusement એ હારી ગયો પણ બસ અમે ત્યાં કુરાજ દેવાની આવ્યા છીએ ને સપોર્ટ કરે છે અમે અને માશાલ્લાહ એ બહુ મહેનત કરે છે ભલે પોતે આંજી કાપે છે પણ એ છોકરો એકદમ જ મહેનતુ છે ઘરે બી પોતે આમ જ નથી બેસતો ઓર્ડિનેટર ઇન્ટરનેટ બધું એને આવડે બધું ટેલિફોન કંઈક સુધારવાનું બધું એને આવડે અને પોતે બહાર બી નીકળે ફોટોમાં એમને કે બસ ઘરમાં જ બેઠો હોય માશાલ્લાહ બસ એ આંજી કાપે છે પણ અમને એકદમ જ અમને એમ નથી થતું કે અમારો છોકરો આંધી કાપે છે એમ તો બધું કરી શકે છે આપણા સાથે ફરે હરે વાતું ચીતું કરે એનો મગજ બી એકદમ સારો છે માશાલ્લાહ બસ અમે અલ્લાહને શુકર માને છે કે મારો છોકરો ભલે આંધી કાપે છે પણ બધી વાત પોતે આખી રીતે બધી કરે છે ને આપણા જેમ જ એનું જીવન પોતે પસાર કરે છે બસ એકિપ ખોજા ટીવી તમને ફેલિસિટે કરે છે કે માશાલ્લાહ જે તમારો આ દીકરો છે મારો ભાઈ વારંવાર દર વર્ષે યા tous les 2 ans જ્યારે ચેમ્પિયન આવે છે તેમાં પાર્ટિસિપેટ થાય છે તો
તો અમારી જે એકિપ છે ખોજા ટીવીની તમને ફેલિસિટે કરે છે, તમને મુબારકબાદી આપે છે ને બસ ઇન્શાલ્લાહ જરૂર તમને સાથ દેતા રહેશો અને બસ આખિરમાં તમને કાંઈ મેસેજ હોય કે જેઓ બીમારીમાં હોય, જેઓ અપંગ હોય, જેઓ આલિતે હોય તો તેઓ શું તમને મેસેજ આપો છો તેઓના માટે? ભલે આપણે આંજી કાપે હોય કે આપણે કાંઈ બીમાર હોય, આપણે હિંમત ના હારવું ખપે, આપણે આપણા ઇમામને યાદ કરવું ખપે અને આપણે જો હિંમતમાં હશું તો આપણી બીમારી બી દૂર થઈ જશે અને બધાના જેમ આપણે સરખાઈ રીતે જીવવાનું છે. ને આ જો મારો છોકરો છે એ અહીંયા જ પારિસમાં જ નથી રમતો, એ જેમ કે બીજા પ્રોવિન્સમાં કાંઈ મેચ હોય તો એ જાતો હોય વીકેન્ડમાં, લ્યોમાં હોય, નાથમાં હોય, મોન્પેલિયરમાં હોય, ઘણા ગામમાં જોઈએ પણ બધે એના બેરું સાથે જાય અને ત્યાં પોતે મેચ રમીને પછી પાછું પોતે આવી જાય. અલ્લાહનું શુકર. બસ હું બધાને બસ એ જ કહું છું કે તમે બીમાર હોય કે તમને કાંઈ પણ એવું આંચી કાપો, તમે દેકુરાશે ના થાવજો અને vraiment તમે હિંમતમાં રહેજો અને બસ આપણા ઇમામને એટલે બેનને તમે યાદ કરશો તો તમારી બધી બીમારી દૂર થઈ જશે ઇન્શાઅલ્લાહ. બસ હવે આખીરમાં અહીંયા બધે ફેમિલી બી હતા, દોસ્ત બિરાદર હતા મારા છોકરાના અને બધાને મેર્સી અમે કરે છે કે છોકરાને લોકો સપોર્ટે કરવા આવ્યા અને ખાસ કરીને ખોજા ટીવીના મેમ્બરને કે જે આ બધું લોકો કર્યા છે એના લીધે આખા દુનિયામાં બધાને ખબર પડે અને vraiment હું મેર્સી કરું છું ખોજા ટીવી વાળાને કે આ બધું લોકો બધાને ટ્રાન્સમેટર કરે છે ને. ખુદા હાફિઝ અને બધાને સલામ. Donc voilà, c'est le dernier match du tournoi. Donc là, malheureusement, l'équipe de Nanterre, l'équipe de Montezar Vasram a encore perdu. Voilà, c'est le jeu, hein, ça fait partie. Hein. De toute façon, il faut un perdant. Il faut un gagnant aussi, voilà. Là, le dernier match se joue entre Montpellier et le FC Nantes. C'est marrant parce qu'en plus, ils ont les vrais maillots là, comme ceux des pros. Voilà, donc moi aujourd'hui j'ai pu constater, bon je suis déjà venu voir mon frère à plusieurs reprises, même aux entraînements, etc. et tout, mais là on a constaté même avec les autres en parlant un peu avec les amis, la famille, tout ça et tout, qu'il y a beaucoup de fair play entre eux. On l'a vu encore là dans le dernier match, l'équipe de Montezar Vasram a perdu quand même un score assez large et bon à la fin il y a eu beaucoup de fair play, ils se sont tous serrés la main et puis même pendant le match. Au niveau du règlement, bon, le règlement est exactement le même que chez les footballeurs valides, hein, que ce soit chez les professionnels ou les amateurs. Voilà, il y a les corners, il y a les touches. Bon après ici, forcément, donc, comme ça joue avec des chaises, tout ce qui est télescopage et tout, forcément c'est interdit, d'emblée il y a faute. Voilà, le gardien n'a pas le droit de sortir, enfin le gardien a le droit de sortir mais pas au-dessus de la ligne jaune. Sinon là aussi tout de suite il y a une faute, il y a un coup franc direct. Il y a aussi des pénaltys, hein. Il suffit qu'il y ait un télescopage dans la surface, donc un pénalty, télescopage sur le terrain, sur le champ du terrain, donc faute, coup franc. Voilà, donc bon la journée s'est bien passée, le tournoi s'est très bien déroulé et encore une fois vraiment on a constaté beaucoup de fair play entre eux. Bon c'est pas que je dis pas qu'il y en a pas chez les valides, hein, c'est pas ce que je veux dire. C'est juste que là vraiment on a remarqué qu'entre eux, je veux dire même les entraîneurs à la fin du match rentrent sur le terrain, vont féliciter tous les joueurs, mais les joueurs adverses, les joueurs entre eux tous, ils vont aller voir les entraîneurs, voir un peu le staff, tout le monde. Donc ça fait chaud au cœur et vraiment on voit qu'il y a une solidarité, qu'ils sont là vraiment pour s'éclater aussi. Bien sûr, il faut savoir qu'ils ont, malheureusement, ils ont des plaisirs, ils ont les mêmes plaisirs que nous, mais voilà, il y a des choses qu'ils ne peuvent pas faire. Nous, on est quand même autonomes, on reste valide. Et eux, voilà, c'est un des rares plaisirs qu'ils ont, c'est ça, c'est le foot fauteuil. Il y en a qui jouent aussi au basket, handisport basket. Voilà. Du coup, quand on voit toutes ces images-là, on se dit qu'on est content pour eux et que nous on n'a pas à se plaindre, on n'a vraiment pas à se plaindre. Voilà, je tiens aussi encore une fois à remercier M. Serali Massa de Kota TV d'être venu, de tous ceux qui nous regardent, comment la famille, les amis aussi qui sont venus et puis du soutien que vous apportez, que ce soit pour le tournoi ou que ce soit même en général pour mon frère. Voilà, donc merci encore et Hafiz. Oui, donc juste avant de vous quitter, c'est Rémi Massa qui m'a demandé, c'est vrai, il faut préciser quand même, comme je l'avais dit tout à l'heure, ce tournoi en fait c'est un tournoi qui se déroule annuellement, ça peut être par trimestre, par semestre. Il faut savoir aussi que ce tournoi a lieu aujourd'hui à Nanterre, mais
Voilà, il y a encore 3 mois, il y a eu à peu près la même chose en province. Il me semble que c'était à Limoges, je suis plus sûr. Voilà, en tout cas, il se déplace aussi. L'équipe de Nanterre se déplace, elle reçoit, voilà. Et oui aussi, donc pour vous dire que c'était un championnat de 2e division. Deuxième division nationale, donc que les équipes françaises. Le tournoi avait commencé ce matin et donc les équipes qui ont participé à ce tournoi, donc Nanterre bien sûr, Montpellier, Lille, Villeneuve d'Ascq, le FC Nantes et je crois que j'en oublie une dernière, Nantes et la dernière équipe Limoges. Voilà. Il y a un très bon joueur derrière moi là. Alors lui, il est lui là, c'était vraiment, je me demande si c'est pas l'homme du match même. Voilà, donc c'était ces 5 équipes aujourd'hui qui ont participé à ce tournoi de 2e division.